I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hands shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Holongmi songon aek na tio lambok di tao i. Ndang mogap au, ndang lonong au, nang dohot soluki. Mansai lambok ditogu au tu bontean. Holongmi songon sigara ni mata ni ari i. Mohop tutu do i, tudos tu gara i. Alai lambok manondangi rohangkon. Ho nama di au, au nama di ho. Hita sauduran tu dolok tu toruan. Ho do na tarpillit, ito, tinodo ni rohangku do ho. Tongtong ma di lambungku ho haholongan. Tiop ma tanganhon, ito, rahut ma himpu holongki di ho. Nga hot be ho, ito, di rohangki hasudungan. na tio lambok di tao i. Ndang mogap au, ndang lonong au, nang dohot soluki. Mansai lambok ditogu au tu bontean. Holongmi songon sigara ni mata ni ari i. Mohop tutu do i, tudos tu gara i. Alai lambok manondangi rohangkon. Ho nama dia, au nama di ho. Hita sauduran tu dolok tu toruan. Ho do na tarpillit ito, tinodo ni rohangku do ho. Tongtong ma di lambungku ho haholongan. Pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan, di bagasan asi dohot holong ni roham. Di parnangkok ni mataniari on ale Tuhan, marpungu hami di bagas ni ianakhonnami, i ma ale Tuhan, di na laho borhat hami tu jabu ni hulahulanami Manalu ale Tuhan, asa Ho na mangiringi hami, mandongani hami, i ma di na laho mangudurhon anak dohot parumaennami tu bagas joro ni huriami ale Tuhan, manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian naposomi. Tu Ho do ale Tuhan pasahaton hami daging nang tondinami. Mamuhai sahat tu terakhir on ale Tuhan, dongani ma acara nami on ale Tuhan di bagasan dame na sumurung dohot sonang so haribubuan. Adong ale Tuhan angka parmaraan ni daging dohot partondion sian pangarantoan nami dohot marsadasada. Lehon ma ale Tuhan di hami ari na uli ari na denggan, asa boi taruli gok pasupasu hami ale Tuhan, mangulahon adat na gok annon, i ma tu raja ni hulahula Manalu. Pardosa na godang do hami ale Tuhan, badia anggo Ho, jolo sesa ale Tuhan dosa nami, unang i taramba pasupasu na naeng sian jolo tu marsadasada. Hupuji hami ale Tuhan, marhitehite Anak Tuhan Jesus Kristus, sangkot jalo sipul hami. Amen. Horas, horas, horas. Hami ma sahathon raja bolon rambu, raja nami, kebetulan hita. Boru nami, patangkason nami, tangkason ni amang boru, ma boru ma hita paldu. Pasahathon tudu-tudu ni hasahatan sipanganon na huboan hami, tung na gabe sandok do huboan hami, ba las ma roha di hamu raja ni hulahula nami. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Di na ro hami mandapothon hamu raja ni hulahula. Songon i ma na huboan hami sipanganon. Indah las dohot buruk na marsaudara. Raja nami, raja ni hulahula. Tung na gabe songon i pe metmetna dohot balga na huboan hami mandapothon hamu. Molo hami anakkonmuna, manangkonmuna na mangulahon tugas. I do parboto hami marasa tingki on. Boru nami, raja nami, hamu ndang mau tu daging, saudara tu bohi. Panaili-panaili di hamu raja ni hulahula nami. Mau hamu na manganhon sipanganon huboan hami. Ibasna hami anakkonmuna manganhon. Dohonon nami raja nami, situatua, siompa golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na huboan hami, indah las dohot jut na marsaudara. Basa ma Tuhanta di saluhutna di hita, godang ma pinasuna. Nang di hamuna saluhutna. Dison dipatupa hamu do indahan na las dohot juhut na marsaudara. Hubereng hami di haroromuna amangboru, na sian nasa rohamu do na pasahathon indahan na las dohot juhut na marsaudara. Anggiat ma basa Tuhanta tu angka ari na mangihut di hamuna saluhutna amangboru nami. Di naung tangkas naung pinasahatmu marhite indahan na las dohot juhut na marsaudara, lumobi tu hami angka hulahulam. Asa sipalomak imbulu ma i antong, sipatorus siholiholi. Tumokmok nga ma hami antong na manganhon. Ba tu hipasna hamu angka amangboru nami na pasahathon. Ba boti ma amangboru. Laos songon i ma angka amangboru. Di indahan na las na hupasahat hami dohot angka dengke sitiotio. Molo tung songon i pe angka amangboru rumangna na hupasahat hami amangboru, tongtong adong do angka tingkina pasahaton nami tu hamu. Molo di hata ni dengke, di angka pangupaon i, ba pos rohamu, dapot ma angka di tingkina angka amangboru. Molo tung songon i pe, di indahan na las na hupasahat hami dohot dengke sitiotio na laho adopkononmuna angka amangboru, asa dohonon ma, asa sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, mamasumasu ma tongtong Amanta Debata, godang ma di hamu pasupasuna. Ba boti ma. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. Tapasahat pardalananta tu Tuhan i, asa Tuhan na mangiring hita sahat tu tonga ni huriana i. Tapasada rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Amanami, Amanami situtu do Ho marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami naung mate humongkop nasa ngolunami. Puji-pujian jumolo mardongan mauliate Tuhan dipasahat nasa ngolunami tu Ho di bagasan manogot on. Dihilala rohanami do pandonganim di nasa ngolunami ganup marsada-sada. Diurupi didongani Ho do hami Tuhan sahat di tonga ni bagas on di bagasan hahipason dohot las ni roha na sangkap i. Alani pajumpa hami Tuhan na marhula-hula boru di tonga ni bagas on. I ma ale Tuhan ulaonnami di bagasan manogot on. Di na mamuhai ulaonnami Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho. Asa mamuhai na uli, mamuhai na denggan on Tuhan. Di hami saluhutna lumobi ma di anak dohot boru baru on. Pos do rohanami Tuhan. Di pasu-pasum na marragam i sipasahatonmu tu anak dohot tu borum on, i ma na naeng sipataruonnami tu tonga ni huriami manjalo pasu-pasu sian Ho marhite na poso. Pos rohanami Tuhan Jesus, pasahathon nasida tu jolo ni adopanmu. Asa Ho ma Tuhan na mamasu-masu. Alani Tuhan sitongkin nai borhat ma hami tu bagas joromi laho manjalo pasu-pasu parbagason, i ma anak dohot boru ni huriam on. Sian Ho marhite naposom Tuhan, urupi dongani hami Tuhan. Lehon las ni roha di hami. Paherbang tanganmu na gok huaso na gok pasu-pasu i, mamasu-masu hami saluhutna. Asa sonang hami Tuhan so haribu-ribuan, marlas ni roha hami sahat tu tonga ni huriami. Pos do rohanami Tuhan. Dung simpul annon pamasu-masuon di tonga ni huriami Jesus, patupaonnami do adat na hombar tu habatahonnami. Asa pola maralo tu lomo ni roham Tuhan, ulaonnami di bagasan sadari on hupasahat hami tu Ho. Ho ma na mamimpin, Ho ma na manggohi hami. Padao Tuhan angka ragam ni na so tau lomo ni roham sian tonga-tonganami saluhutna. Angka pangaribu-ribu i Tuhan, padao i sian tonga-tonganami. Alai pos rohanami Tuhan, suansa na tiur ma pasahat di hami di bagasan sadari on. Asa marlas ni roha hami saluhutna Tuhan di bagasan asi ni roham. Pos rohanami Tuhan, damem na sumurung i dohot holong na sian Ho i ma paturun di tonga-tonga ni ulaonnami di bagasan sadari on. Asa marlas ni roha hami di bagasan asi ni roham. Pos rohanami Tuhan manjou Ho di bagasan manogot on, na pasu-pasuonmu hami saluhutna. Alani Tuhan, borhat ma hami Bapa tu tonga ni huriami. Iring-iring tangan-tangan ma hami saluhutna sahat tu tonga ni huriami di bagasan las ni roha dohot gogo na sian Ho i. Mauliate Jesus, mauliate ma Tuhan. Hupasahat hami pangidoannami tu Ho, pasu-pasu ma hami saluhutna. Hupuji hami ma goarmu di tingki on manongtong ro di salelengna. Marhitehite goar ni Bapa Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongan saripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong, sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholong i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor Di hita na pungu dison nuaeng, lumobi ma di dongannami si Jemi Subanrio Lumbantoruan, S.Pd., dohot si Lena Manalu, S.Pd. Hata ni Debata di na laho paojakhon pardongan saripeonmuna di bagasan tingki on, i ma nienet sian Josua bindu 24 sian ayat 15b. Songon on hatana. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan hami. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. I do ia sahatna. Di hita na pungu dison nuaeng, mansai mura do mandok holong ni roha. Jala boi do rupani di bagasan samenit dohononta piga-piga hali taringot tu hata holong. Alai molo disuru ra hita mangulahon holong i, ra pintor jumolo do hita marpingkir laho mangulahonsa. Songon dia do sasintongna laho mangulahon holong ni roha i? Ingkon jumolo do hita mamingkiri, boha do sasintongna mangulahon, jala songon dia do sasintongna laho patulushon marhite pangulahon sian angka holong ni roha i. I do tandana, ndang sai boi rupani tulus halak na mangulahon teori na binotona. Molo dao do jarak antara teori dohot praktekna, boi ma dohonon holan teori do i na boi diulahon angka jolma i. Manang boi dohonon rupani holan teori manang holan hata do sasintongna diolohon taringot tu hata holong. Molo tatarik rupani tu angka di hadirionta, molo taruji-ruji nuaeng hinaholongan ni kepribadianta, piga persen ma nuaeng na boi taulahon? Piga persen ma nuaeng na boi tahangoluhon holong i di ngolu siganup ari? Lam holang jarak antara teori dohot praktek, lam dao do sasintongna hadirionta sian ngolu na so unduk marhite hata nang pambahenan. Ndang tarida rupani songon dia do pangkorhon ni holong i hinaholongan ni halak na masihaholongan. Dao dumenggan do sasintongna laho pabotohon songon dia jala mamingkiri boha do sasintongna hinaholongan ni pangkorhon ni holong i laho paojakhon pardongan saripeon i. Songon dia do sasintongna marhite sian holong ni roha laho pataridahon hinaholongan ni hasadaon asa boi nian sada holong ni roha i marhite kepribadian na dua halak. Dipatutu do rupani bahwa na so mura mangiangi dohot mangulahon hasadaon di tonga-tonga ni halak na marsaripeon. Na imbaru sara ni ujung ni ngolunta. Pos ma rohamuna, manongtong ma hamu mangoloi Jahowa na patulus sangkap pardongan saripeonmuna on, asa tarida tutu nang angka asi las ni roha i. Tarida ma tutu gabe keluarga na tarpasupasu hamuna tu saluhut na humaliang hamuna. Anggiat marhite di na ojak parsaripeonmuna di bagasan sadari on, gabe rumah tangga na berbahagia ma hamuna, sitiruon jala na nihalomohon ni roha ni Debata ma nang parsaripeonmuna. Antong marpangoloion tu Debata ma hamuna di saluhutna, di angka parange dohot angka pambahenanmuna. Marpangoloion holan tu Jahowa ma hamuna na paojakhon parsaripeonmuna on. Dung i lehononna ma tutu nang angka pasupasu hombar tu angka na siganggapan ni rohamuna. Mangolu ma hamu di bagasan pangoloion, i do dalan laho pasauthon. Lumobi ma asa marhataridaan tutu nang holong marsihaholongan di tonga-tonga ni parsaripeonmuna. Amin. Dua, tiga, ya. Di tahi rohamuna nuaeng naeng marbagas alai ndang tama halak Kristen marbagas songon si-PDB. Antong tahi rohamu ma jolo hata ni Debata taringot tu luhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so anak ninna mardainang, na pangangkuphosa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirangit. Antong na pinadungka Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parbihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parpuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parbihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na pangarahihon hata ni Debata hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaron dohot hasaripeon ni roha ma hamu. Masipaulinaon ma hamu dohot masiasian, saluhut riti ni roha, muruk, rimas, panunggahion dohot pangisahion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i, dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhite-hite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot lomo. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu luhut ni pardongan saripeon i. Na manungkun ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, si Jenny Subandrio Baturuan S.Pd. Olo mangkajongjong di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Lena Manalu S.Pd. na niringkot gabe donganmu saripe. Olo mangkaholongi ibana sian nasa roha dohot mangulahon sian nasa gogo, huhut mamparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo manganju-anju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala tung so tupa paoloonmu manang tarikononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na manungkun ahu dohot di ho ale inang si Lena Manalu S.Pd., niririk ni si Jenny Subandrio Baturuan S.Pd. on bahen donganna saripe. Na olo mangkajongjong di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Jenny Subandrio Baturuan on gabe sinondukmu. Olo mangkaholongi ibana sian nasa roha dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot mamparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mangilolon ho manang tarikononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Antong masihaholongan ma hamu pabohot ni padanmuna. langsung berhasil. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Sai tangkon Tuhan Debata ma di hamu jala asi ma. Dipaparsing Tuhan Debata ma di hamu. Jala dipasohon. Tapasahat ma pidanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita sumamba di tangiang Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Sini, Cok. Boru. Sini, Nang. Sana, Nang. Kamu dua, iya, sana. Sana, sana, sana. Jalan, ah. Jalan, ah. Ditampuk nang rohami, tu Ho do aek na tio, na pamalum arsak i. Ias do rohangki mangkaholongi Ho, ai Ho do hasian tinodo ni rohangki. Husiphon ma ito tu sipareonhon, na tutu rade roham mangkaholongi ahu. Dok tu ahu di borngin on, dok tu ahu na olo on, tapasada ma ito holong ni rohanta i. Dok tu ahu di borngin on, na holong roham tu ahu hasian, rap mangunduk ma di janji dohot padan i. Ias do rohangki mangkaholongi Ho, ai Ho do hasian tinodo ni rohangki. Husiphon ma ito tu sipareonhon, na tutu rade roham mangkaholongi ahu. Dok tu ahu di borngin on, dok tu ahu na olo on, tapasada ma ito holong ni rohanta i. Dok tu ahu di borngin on, na holong roham tu ahu hasian, rap mangunduk ma di janji dohot padan i. Dok tu ahu di borngin on, dok tu ahu na olo on, tapasada ma ito holong ni rohanta i. Dok tu ahu di borngin on, na holong roham tu ahu hasian, rap mangunduk ma di janji dohot padan i. Tapasada ma ito holong ni rohanta i. Rap mangunduk ma di janji dohot padan i. ma dijanji dohot padan i. Di urat ni dagingki nang di pusuk-pusukki, holan ho do hasian na sai mangingani i saleleng